Mô tát sa phê cơ vẹ tàu rẹ hạ tàu sàm ma sàm bụt thà sa. Nạ mô tát sa phê cơ vẹ tàu rẹ hạ tàu sàm ma sàm bụt thà sa. Nạ mô tát sa phê cơ vẹ tàu rẹ hạ tàu sàm ma sàm bụt thà sa. Nạ mạt thô ở ra tần đà tây giá sa nhóm prea kạ rà na sông nà ma sà ka kà thvai mung kum. ประชุมใบในพระไตรรัตน์ดำเนินพระพุทธรัตน์ประธานรัตน์ประสังฆรัตน์อาเดรเนะดาวิสกดัยเกิดเวชยัตลาคงคัวสมนมัสการกราถวายบังคมสมเด็จพระแก้มหาสังฆเรจีทัพปไตยแตงปีกนะสมเด็จประสังฆนิยุสมเด็จประสังฆนิยุรองสมเด็จปริจีกนะพระเทราโนเทระครุบครุบองดาวิสกดัยกรุบกอดไกร รอบอ่านจมพัวลูกเนี่ยดำเนินอายุครบปองเจ็บไปเสพประกันไปจ้าดำเนินประวัติดำเนินขนมรงปัญญากรรมในเวลานี้เจ็บไปเสพสมจมรานปอจมพัวมาจ้าดำเตียนประเทศบอลมวยเลือดหนึ่งปวดดำเนียนมากระจนซาตุซับบาระประสัยลูกตาลุยยัยอายะดำลูกจมตีเงียวกระตยศเนี่ยเมียนจัดบอลต่างอ้อ แต่บานและกัดไปเวลีดำเนินดำไล่เชิญโจรวมขนมกรรมวิธีบนแต่ไขนาโนปเตียนเนเวลีนี้ดาวิสกดัยสลายรอบอ่านขนมเปล่าปะทอเนเวลีประกนี้นำหนึ่งเกียร์ทานดอกบ่หลกกองเงินสรวลแต่ทันอภูมิประเบะคมกอดทมคอสรกอดทมไข่กันดาลโยมบาสกาจีเชียงเต้าจีแพรดีหลกเงินเสด็จ ลูกชายเงินกับเลี้ยงหนึ่งลูกเปรสิทอนพร้อมตั้งบดหนึ่งเจ้าลูกชายเงินเลี้ยงเจงหนึ่งลูกอันลายพร้อมตั้งบดลูกชายเงินบุพพาหนึ่งลูกเป็นสุพอลพร้อมตั้งบดลูกมวยผานีหนึ่งลูกชายกรีสิวกีพร้อมตั้งบดหนึ่งเจ้าลูกกีบุนีหนึ่งลูกเซิงจันทีพร้อมตั้งบดลูกกีบุนนาหนึ่งลูกชายซนสุวรรณพร้อมตั้งบด เมียนจะเทียจักลาประกอบดอยโยนิซาวมาเนศกาเรียบานปรบเรียบจำกรรมวิธีบนกลุ่มรบมรอยไงตื้อกระซาลจุนดาลวิญญาณขันอบาสักเงินสรวลกรรมวิธีบนนี้ปรบเทินในไงศกไงเศร้าใบกาดบุญกาดขนาดไข่เมกเซชนำท่อปัญญาสะปศะกระไดปีปอนปรามรอยหกสับปี แต่เมื่อไงตีดับรำดับประมวยใครธนูชนามปีปอนต่อไปใบประตอปีเงียดโยมบานประเกณฑ์ในเยกูไปปรักดอลประซองเต้าก็ดอลเวียเตาหนึ่งบนทอมกะติกาจ่าบุปปองดำใบบานออกกะเลิกลางในปทอเตสนาใจประเกณฑ์หนึ่งจูนจิตธรรมเตียนเนี่ยเวียประกนี้บานการรอบอ่านปีกรมโกซามจะดำเตียนประเทศบอล รัตเนียนิมนต์ขยมกนาธรรมเพียบไปเข้าสัจจะเพียนดาวไซน์สุพีประชาวติกาวัดทอมแม่นิมัดอังไพรตักใดคมหลุมจังสรกสำราวงคาตะเกลเมื่อสมได้ปทวเตสนาใจจูนเจตธรรมเตียนมนังเลือกลางธรรมเตียนธรรมเพียบขนมเนียมประชาวติกาวัดทอมแม่นิมัดอังไพร เมื่อเลือกประสังกรุบกรุบปองโลกอาจารย์กันเนี่ยกรรมการหนึ่งกฎบาริสัตจำนวนเชิงวัดองไพรต่างมูลสมรวมจุดไหนจุดเล็กตกจุดบัวบาสกาเจียเชียงพร้อมแต่งโกนเจ้าต่างอ้อได้บัดบังอดดำสวามัยบัดบังหนุนโลกอบปุกประกอบโดยปรุงวิเฮทอสังกะหะทอจุดปุกโกนเจ้าต่างโปรต่างใสเมื่อดาวเป็นนี้กลุ่มรบเมื่อโดยไง มาเพียบสมใจจูนบนกสัลได้บานถึงซ้ำหายตัวเจียกสัลธนาเซลธนาเตียนธนาเพียวันนี้เจ็บปีเสะอันนี้ซองธนาทอมบัดเตียนคือขยมกนาธมาสมได้ปทอรอดไงสมใจจูนเนยจมได้บนกสัลนี้จมปัวประเดี๋ยวสันติทำไมในอบาสะเงินสรวลได้บานตัวมรณะเพียบเต้าใครโลหลกพลอดสเต การเนกไลนามันซอมรุมดาวิกาเหยียกรรมแวะใจกรรมมโนกรรมอย่างนั้นนุสมปนกสัลเดการปีทอมบะเตียนมิสเตียนเจปิเซอานิซังทอมบะเตียนได้โคนเจ้า
cơ đôi chơi khi mà còn đa tham ban đột bình hai khai tới chia bồi nhà bị nhà hà khai chia ô bà thăm phép cả cam chui ô bà thăm còn trô bà đệ xoan thịt thầm mây này ô bà sọ ngờn sâu xong bà ban tờ ca khăn ông sọ kể tệ phục ruột phật tục cầm bày khan bà ban tờ ca khăn ông sọ kể tệ phục hai nô sau mấy lần ở đất tại chấm ran chiệp hay vô phiệp to riêng tàu ngày ní con trao miên sạch thiê chạc là bàn bà rốt bà riêp chom càm bệ thị bốn cùng rốt mùi rời thằng ngày bốn mùi rời thằng ngày ní chia càm bệ thị bốn mùi đài bà tê càm bà chia dưỡng bàn tờ tuôn à thị bùl bà bây ní mong bì chân chân chết chân có căn bà phốt sát sát nà đôi dưỡng đáy bọn đại sát sát nà mà diên bà phốt sát sát nà nâu căm bà chia ní kìa hào ta hay nè diên rứ thê rử viên mà hà diên nâng cư diên thông hay nè diên nâng cư diên tâu hay nè nếu mẹ thả thao tiên phải thả on thói để phải thả tâu diên tâu diên đại chẳng yên mê nê thả thoa viên đây đại bà song thê được viết hay là diên của rô pro tế bát đấy tăng tay chiêng mà hai diên ta chiêng mà hai diên nâng cả lành khá nhưng nâu bà tê chân bà chia chân chân pi đôi sai sợ buôn liên nẹ chiến nẹ cả rô căn bà bột sạc nà khăn ông nốt miên lạc thị nâng chá ra ơn là bà bột sạc nà mà hai diên mất bằng miên lạc thị chá ra ơn chấm phun đẹp căn sát na mà hai viên là thị tàu quát miên chấm nưa thả nước non của pi mối chấm môn ở ruộng xuống nước cái bàn điểm đọp thả nẹt để sập tàu mình bén chập cẩm nợ phliem tê tàu cho lòng cát ca xua chấm lái độc bọ dùng mà riêng dùng mà ba nước đọp đòn sần ấy con ông mới đòn nước miên để dẹp pel bẩm bẩm ngày mình đây thầy chập bị ngày sập tờ hốt đó ngày tì bẩm bẩn nâng ngày tì bẩm bẩn nâng kể hào tờ xua chùm lao dài bà sân bao bẩn lưng nè xa lạp nâng ạ bà côn nè xa lạp nâng ạ miền sạch nhiệt bong bôn côn bẩm bôn đây thua bôn chún anh nâng rùi khuôn nè bẩm bẩn ngày cái đói kể hào tờ xua chùm lao tiên bẩm bẩn ngày cái đói hào tờ xua chùm lao tiên là hốt đó tế mở rồi tháng ngày đó mở rồi tháng ngày ngày tìm mở rồi nếp và sân bảo miên sạch nhiệt phụ bọn áo và lưng đọc bọn đẹp lắm rồi khá luôn tiệt là hốt đó là mà chứ nằm sẽ lạp cục mà chứ nằm cái hào tờ xua chùm lời tiệt bảo miên sạch nhiệt bọn bọn con bọn bọn phụ bọn áo rồi khá luôn tiệt là hốt đó là sẽ lạp cục bây chứ nằm đã cục bây chứ nằm ngày cùng rốt bây chứ nằm nâng hào tờ xua chùm lời tiệt bảo miên sạch nhiệt bọn bọn con bọn phụ bọn áo rồi khuôn tiệt nhóm anh đang chấm nơi nông cập pin ở ruộng xua bỏ chén đó nhóm này bắt đầu không chuẩn nào nô miên chấm nơi bị xe mà giáng trắng sai sắp bổng buồn tháng ngày sai sắp bổng buồn tháng ngày chấn thừa đài bần tái miên cả anh đây bị xe hình chè sai sắp bổng buồn tháng ngày kể thừa sầm rạp tai nẻ ná đái khâm yên côn khâm yên bổ bôn bổ tia ho thả nè xa lạp nâng sở trái bằng là con của mông cha con của mông cha nâng ọt miên côn ọt miên ấy tế nhưng cái thơ bôn sai sập bổng buôn tháng ngày mùi tiền thơ láng đầm bấy ở từ cái sao đôi khỉa phố ấy buôn nè xa lạp bởi thả của mông cha ọt miên phá đầy ọt miên ấy nâng con của miên côn ấy vỏ ọt miên nè căn trường thuộc áo ấy đề nhưng cái vô khu mùi đầm bấy tàu can trường thuộc ói ôi thuộc ói thuộc bọn ói là ngay tì sai rồi bụng buồn nâng chẳng ai nhôm nè chân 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 mê này nè dần nè chân nè chân mê này hạt mà mê chân nè bộ bà mơ cả pi đó hình dân mà ai kể xa kì bị chạy thả bọn sai sập bụng buồn ngay nó cứ sở mê áp nè đại khâm yên phát đây khâm yên bộ bồn ờ cầm lo chà ờ cầm mông chà ọt miên phát đây tớ ọt nè can trường thuộc ói dân kể thơ sai sập bụng buồn ngay nâng môi tiền tầm bây ở cô mùi nó người đẹp chóm sàn bên ở tư cửa sau thuộc bọn chú này dần đầu nế chìa tầm niêm rương rao khlây khlây đại thầm mà bà chạy tạc tông nóng bọn mở rồi thằng ngay bố nhiệt nhôm đẹp phải bệ có thôm nế gõ và hai chiếc bàn sắp đạp tam rồi lốc thiệt ở các sàn đi một chút là hai
ta đòi dương cam vị thi bôn mở rồi ngay có lực lao ở bàn đăng ở phía xa ra và giáo chi về xếp bộ vót ở rừng ráo chạy tốn ở bôn mở rồi ngay dương miên khuộp bôn cũng rút rất khuộp nâng từ tiên nâng chỉ kriêm ở phía xa để dương tự ác nha hào bôn nếp bờ tam nây bộ phút đề cá pra sama samput và ông lúc xâm đáy ta chạy khai ná lúc bởi tiền chạy khai ná lúc bởi tiền rứ xong khẽ ta chạy khai ná lúc bởi tiền xong khẽ ta chạy khai ná lúc bởi tiền khó hùm bí chạy khai ná lúc bởi tiền chạy khai ná lúc bởi tiền chạy tiền thôi lắng tam bẩm bánh ở tư cửa sau chút đoàn nẹ xa lắp tam dạy giác mà chạy bốn bẩm bánh nấu ong bày tiền dạy ca năng ở tư xe nè mà chạy bốn ở tư chú nào nè xa lắp nhà tiên chủ môi nè miền xa lăng khoam hệ dọc bật tật tà à, bê tà năng á tà náo á đồ mô tà nê nè nè để xa lắp tức á đồ mô tà nê bồn bồn chạy khai nà nô bà tiên chỉ tiên thua láng đồng bây ở tư cửa xa lăng chú nè xa lắp tam dạ nè miền xa lăng bồn tay nè miền xa lăng nè khăn ông cách chạy khai nà nô bà tiên ní mình thùm đau tập ở xong mà mục thê lừa đấy nhiệt nhôm nè phải bẹt men sẩm đau đập vào xong mà mốc ấy dây tá nè miên sơn phải âm sơn bẩm bay ấy nít sát té nhiệt nhôm ai nhờ tiên chỉ mùi bàn con đã đòi chán ba chập bón đấy miên vào xong dân đời xa thì dương dột vào xong chưa bẩm mốc dột vào xong chưa bẩm thôn bẩm thiến dương vào phía thả xong khẽ tá chạy khẽ ná nụ bẩm tiền dân chùm hiên đầm bốn dương nhà tiến tam dạ bà xong bắt nên được khăn ông nữa mình mến miền tập bà xong thế miền giấy miền tà đài ở tì hò nhôm bà kênh chẳng hàn bà xong ai chọc sắp rụp lục thuơ phò ta nở mô tình yên tiên hái mà chạc đầm bốn nó còn miền sẽ thiết thua tiên chủ môi dây ta tiết ở tì hò nhiệt nhôm chun sở rong à, mà chạc đầm bốn nè chun sở rong chun cả ma đòi dây đòi tà nhưng là dây ta nè miên sân phải em là dừng mạch thật đo bẩm bấy ở miên bẩm bấy miên phải em ta chỉ ruộng thật sắt ở miên sân phải em nhưng an thì xong là dương ban chun sở rong chun của ma đo dây đo ta để quạt miên sân phải em ní có viên sầm rách chia phải gió đo nè sạp nâng đồi khá nì hẹn ấy nhưng bàn dương hào thá xong kẹt tá tẹt khẩy ná nục bởi tiền nó nâng miên bởi xong phong miên dây miên ta nâng phong năng bàn sầm đá chìa cốt nó phải giáo đòn đẹp sạp nâng đôi khăn hiền bác nó sở rộp chìa rùa máu thả bọn đời dương thơ đầm bay ở tư cửa xa chùn đòn đẹp sạp ní dương ao chú mô tha tẹ khỉ ná nụ bật tiền thằng ọ nơ khăn ông sốt mũi bè xa ma xăm bút bỏ ông sầm đá khăn ông bè đọa lệ hà buôn đồ bò bì rời bí chú mô tha xa lệ sốt đại bè xa ma xăm bút bỏ ông sầm đá bè chạy tẹ tôn nâng thả hai đầu vấy ban chỉ dương chẳng ọc hả nè chế bị xe nẹ nâu rô hả nè chăm bách thơ tẹt khẩy ná lục bật tiến ở tư chun đàn nè xa lạp lưu phí nú lục ban bị chia thật hai đầu vấy ban chỉ dương nẹ nâu rô hả nè tàng nhôm tàng ở thma dây ta xa từ sau bỏ đọc tàng ọc dương chăm bách sần xăm sạch đây lọ năng thơ vầy sạch đây lọ để dương ban thơ nè rồi dừng hào ở xua đạp thọ bọn nế vì ban xâm ra chìa côn nơ phải dòi bì xâm ra chìa côn nơ phải dòi bì chia tất thạ thoa mì cắt thạ phải dòi phong chia xăm và ra gì cắt thạ phải dòi phong tất thạ thoa mì cắt thạ phải dòi bì là bạch bọn cứ ban đo nẹ thư xăm và ra gì cắt thạ phải dòi cứ phải dòi tờ lô khẳng múc cứ ban đo nẹ để ban chạy thàn đầu hết ấy ban chỉ dương từng oan khăn ý nè trâu sần xong sạch đây lõ ở ban sần bác chỉ cút nó phải giao đòi dương thì phê ba chở bán để hào tất thạ thòm bị cắt thạ phải giao bố bốt chứa bỏ rộng một cửu bóng sần đây tôi khăn ông xạ lệ sốt khăn ông bởi đọa lệ hà buôn đồng bò mở rơi phí bóng sần đây nhé bóng sần đây thả ảnh ý mất tạm mở nôi nhà tăng mai trà năng ý chạy chi vì tăng cả sẽ ranh chắc và đã tành chắc tục khen ở sau nhà tàng chỉ vất đã bó sát tàng lai khăn ông lục ni mình ai cầm nót mình miên nhà na ai đăng bàn
chỉ vật này chia đọc bọc cỏ phong chia đọc bọc tách phong chia đọc bọc bọc cọp đôi sạch đầy túc năng phong à. Bởi bốn lúc bây giờ thả chỉ vật này chia đọc bọc cỏ phong chia đọc bọc tách phong chia đọc bọc bọc cọp đôi sạch đầy túc năng phong miền này thả mạch đà nhôm ạ à. Tì muối chia đọc bọc cỏ nhôm bà hai chị thlop sắp bà xong xong đầy nháy thà cái cháu mà nu sợ bắt để liệp hồ ca cọt một chế mà nu ní chỉ liếp đỏ đầm mình đây thả mày ca ban cọt chế mà nu ní vừa cỏ cỏ nàng ban cọt chế mà nu nhiệt nhôm dây thà nâng cỏ tay tiết tẹt lạc côn bì nọp nè nóng kẻ thà cỏ mẹ đấy nhô tẹt lá cồn pin đập nè cồn bình đập nè trẻ tha cái đó vẫn là suốt hả tận tâm đường miên của xa cla pi tận đập nè bay tận đập nè còn miên của xa cla đồ cồn mà cọp thua nam bàn đài này chẳng đã nè nhau mà vẫn là bởi dương thiệp thiệp cẩm nát mà nô nê chỉ mỗi nâng cẩm nát tụ cả tệ tờ bình thiệp chỉ mỗi nâng cẩm nát sát tờ bình cẩm nát mà nô nê miên bảo man tách nè nhau nhiệt nhôm nè phải bẹ tầng o khăn nè dừng tha côn mà của xa pi bay tầng nọp nè tha côn trơn cho bật thiếp chùm mùi ngro ngoài sổ bốc với nhìn ai trơn chìa mà nhôm nè phải bẹ ngro ngoài sổ bốc hay mình đưa ngoài sổ bốc mùi nai trơn chìa ngro ngoài trà ơn nà cái nè dừng tha côn mà tầng nọp pi tầng nọp nè trơn ơn vâng nè bây dừng thiếp chùm mùi sạch tầng với nhá đôi chìa sạch ngro ngoài sổ bốc đang bà man rồi bà man mơn các bà đấy nhôm thế đấy sát cái đĩa sát sầm mau cha nó nhôm mà sờ bốc với nhôm chờ nè dân ban này cà cà một chi mà nuôi nuôi cò nè dân chỉ bớt dương mà nè nó vừa cò nè ban cà một chi mà nuôi tí pí tạch tạch phong chỉ bớt nâng tay trên nè nhôm nhôm rùa bờ rùa rùa miên bón là nằm sau về tình yêu bà mà này tay bà rùa ọt bón này về tình niên nè nhây bì rùa tổng mong rùa môi môi nó về tình yêu nhôm nhôm châm con nhôm mơ mơ con nhôm khá cát bạch máu một toàn chè nhây bác sqol bệt môn mẹ nọt nhôm ta thông cho cái lô về hộp tự co hộp ni hộp nô tớ về liệm bông co bắt là chào nhôm khá con nhôm khá cát máu một toàn đang say nắm à liệm bông co hai á tôm rom tay chấm rùa môi môi về tận niên nè tôm mâm thom tăng cái đây cầm lo cầm mâm về tận niên nè rập sập chân nam nhôm bà nhôm đầm xoáy nhôm đầm bà lai bà lóc nhé ta mà chân nam rư cả la chân nam ban được tuổi phò lại mẹ này nhôm bắt đây nhôm chấm mà nuôi nè đầm mà nuôi nè mà nuôi khác mà thấy phải ăn chân nam toàn được tuổi phò phong sam sập chân nam dương mình toàn dương nè đầm nè dương nè thai nè mình toàn ai được tuổi phò ban phong đôi nhiên nhôm khla hình trăm côn và ba trăm ngóc côn là du sam sắp nhôm khla du chặt sắp một toàn ban hot sầm lo côn lo toàn đầy ở ban mà hot mà cú phong tầm tủ lắm nhôm khla chặt đa ngay vơi tờ vĩnh toàn qua sạch đây sóc để ca trên bị côn phát đo ai phong rồi ca đã bị nâu tối anh mà mở vi đầm bài đầm tật sập bài giang ở cửa hộp đó là bây giờ lâu kia cầm lo kia cầm bom kiểm miên đây kiểm miên rồi bốn ai nấu tại đầm bài ở cửa hộp lộ liêu tại liên cha là gì ayu chất sắp ayu bài sắp mình toàn chẳng ban tật tua sạch đây sóc bị côn phong người này nhìn nhau mới nhìn luôn nâu quê tình yên na yun na chấm nay pê và pay sam sập sập tại bờ lô slap với tam plate men men nhau bờ slap tam plate đột mọt chân châm mà phây xam sập chân năm tay bờ lô slap tạm phết dân bàn chìa bè xa mà xam bốt bóng này thầm ạ ô bà nây dạy tế chi vật tám mâm bà mê dũng chìa rô bà ni ta sắc này xoan tế ta nà chi vật ni miên bà man tích nà nhông thật bắt chìa riêng nôm tờ rô sạch đầy slap nhông ấy tôi tâm ngày môn nhông nè đôi con á tầm ngày mới là mỗi ngày rồi mẹ nó nhôm dậy nó dây vậy nó dây vậy à, nhôm xiên đó nghe tầm ngày mốt mà bà nhôm cất pê về lý đại nhôm chạp đây kia chủ môi con rúa bà cất thôi khỏi tới đôi tầm ngày mốt mẹ nó nhôm mà phết
lâu đó ngày lìa khi bạn con rúa lìa nhôm tôi bắt mở ngày bạn khi nhé slap tầm plate dương ọt đà kết đấy nhôm bắt đầu bị rộp ngày rộp khái mở rồi ngày bạn đây nè nhưng chỉ bắt nó vượt tách nhân á nhôm à chỉ bắt nó vượt tách à bắt chỉ riêng nôm từ rộp sạch đầy slap rộp ngày chỉ rụp bắn đi ta sát là san tệ ta nà cái nè chỉ riêng nó vượt nôm dương tổ sạch đầy slap chỉ bắt nó cứ vượt tách nhân bê về lia để dương luôn nó đang việt tịnh chăng họ chỉ vật đi và có đôi sạch đầy túc nâng phong tê và đa mà ăn xua bộ ta bỏ bật bóng nói dùm đang sát luôn sắp ngay luôn đâu chủ môi ấy sắp ngay sát luôn luôn đâu chủ môi ấy ra sàm mà sàm quốc bỏ ăn lúc cho lại chủ môi tìm đàn hạ sạp phế tục khế và tật thịt tàu sát luôn của ngay luôn đâu chủ môi tục đã nhìn nhôm ấy nhôm đẹp phải bẹt hoặc ngay sóc trần chiếc người tục trần chiếc chục tục na nhôm khoan đặt tục đầy miên mau xế áp á khoan đặt tục đầy miên mau xế áp miên đọc bi tục nhôm nó quả cát máu miên màng dừng bánh dây thuấy đo để tục đầy vừa cát hàng khẻ áo ấy tục mau một bi côn mình đăng côn tục mau một bi nè nẹ đỏ tây kỳ mưa nghiêm và ma ca tiên tục để ban mau một pi nè đợt tây kỳ lui kỳ chọt thổ hấp tầm ban tục ấy ấy à bị khéo dương ăn giấy anh giấy ta à tục để cao mau chỉ mua dưỡng miên pi đập tục hai à chia chỉ tục chỉ đi tục chia thi tục mẹ đợt nạn tục sau cả bạn để tê vừa tục sát ta tục cho ngon nhôm sát ta tục chẳng ban được bỏ ăn luôn sầm đây nè sát lục đang ruồn nâu chỉ mua sực đầy tục đó sát lục ruồn nâu chỉ mua nâng sực đầy tục chẳng hai ban chia dương từng ăn khné ngày đi rùm chẳng con trao đồ bao lục ta ngon sửu khai lục ta nâng lìa khỉa tàu cá tốc chong tê chong ai lục ta nâng lìa con trao tàu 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 chuộc tốc ấy tớ dương chẳng ọc khỉa nâng miên sạch thiết vừa bọn nè đấy vừa bọn là tư cơ sao tàu quát này. Mình men ban sẩm bạch bởi dõi tàu dương chứ chỉ tất thác thông bởi cắt thác ban bởi dõi bạch bọn tàu dương đấy bán đó lục ta ở bà sắc ngon xua để lô ban liệt trong cô xá con chào từ tiệt cho hai ấy trăm bạch thở thừa bẩn ở quạt bờ sla bởi ở chóp tôi thấy nhôm đẹp phải bẹ bờ nâu huồn trăm và ba cho ngóp mà nhôm khá còn là chư nâng cái tên bẩm bẩn chứ nam bó nó có con cái liêng môn để muộn thay giá con chào top non xong con ơ mà lăng đã hơi cái đến đâu chương chia sama rừng của con trao hình trăm bay bay thay xa đó là phê chư con trao bay bay thay xa vô tập chia ba nó sụp nó sụp nó ơ lôi ơ cạm mà gần nó đó là ngay slap nó con trao cái thua bọn ai cực khế bà thua bọn ai mà lăng hát ở chóp ta thấy trăm bay mỗi ngày nó thua tiết vừa ấy mẹ nế nhiệt nhôm miền hạt phò bà bốt bóng xâm đánh bà thoa đại bà chạy hết đi miền hạt tư miền phò dương thua sắt để miên hạt miên phò, à vậy cứ chỉ hạt phò trăng chứ, lục ta ba sọ ngon xuống, cao để quạt nâu miên bị chun, quạt miên cẩm lăng pram chui quạt, miên cẩm lăng pram, tại đó là pê quạt slap đâu miên cẩm lăng để mũi ấy chun chui quạt đó nhung, miên là cẩm lăng mũi ấy chui quạt, tại bờ nơ ruốc quạt miên cẩm lăng pram chui, ôp thâm. Tại đó là sạp tới miền ta cầm lăng mùi vậy. Hai bà dương con cháu mình rô cầm lăng mùi nâng chui quát. Quát không biết ai chui ốc bật thông hay chỉ tìm bằng này. Bà nơ rô miền cầm lăng phải em. Cầm lăng ai khá là nhiều. Kì mùi cài dạ bà lèng cầm lăng cài. Cầm lăng cài bà quát nâng á. Bàn mòm bì cao hộp tức. Hộp bài hộp tức nôm chùm đây trái sai con cháu ốc bật thông tốc. Miền cầm lăng miền cầm hay tức cái hào cài dạ bà lèng cầm lăng cài. Nghe nế nên còn miên cầm lăng cái chui thở thủng quạt ho ti pi phô kẹ bà lèng cầm lăng trọp quạt khâm prang rô dù môi nâng dùm chiếng tăng bị chạp đầy khỉa mau xâm phong ai phong bàn bản nắng quạt miên trọp chui bê chư cắt dục bà lúc tờ pét bàn trọp nâng chui ta chăng thua bôn thua tiên miên trọp nâng quán lẹ đầm bay thua tiên chăng thua ni nô ấy ca nghiêm mong đọc bó chùm nuôn chùi anh bài ấy bàn trọp nâng ấy chỉ đàm tuần nhưng quạt miên phô kẹ bởi lẹ ăn mùi tiết chùi quạt ô bà thòm quạt xùm rùa ca lầm bạc bà quạt ti bày bót tạ bởi lẹ ăn cầm lăng côn
Nà, cầm lang con quạt chư con lược đặc cụ chở bạch tàu na mò na miên con chăm khí miên con mà ra ô bò ma tha bà lô chư hô bò bò mà cá miên con chăm bà chọc bà bò ngơ bà hối miên con chùi lược anh nâng cả con nâng hú hả nhôm á lừa đấy nhôm đã bẹ bẹ nâng cầm lang tí bấy đọc bò lục tà xù cầm lang tí buồn cầm lang tí bót tạ bà lèng máu cứ bò nhẹ bà lèng cầm lang bòn bòn để quạt xong bị chiết môn máu bò pê cả tạ bò nhẹ tá bòn để quạt bàn xong bị môn máu chui ông bà thầm quạt nói với quạt bàn để dụ về miền sau của phim lo bàn côn máu và cọp đôi cả lông thoa miền nhiệt mật nâng sân để nẹ bòn nẹ tiền ấy con còn liệt côn cháo tới dụ mán con chặt sập bầm bay bàn bòn chui thở tổn quạt đó là dụ chặt sập bầm bay nâng bò nhẹ bà lèng cầm lang bòn trong cái đó cứ bà nhà bà lèng thì phải ăn cứ cầm lang bà nhà quạt miên bà nhà quạt ai vô đó tổ tuôn tiên châm côn châm cao miên tia thông tổ nung phua ban bà nắng ta đàm nái nấy bà nhà bà lèng cầm lang bà nhà anh đang quạt nó hú anh nhôm á nhôm tưởng ơ khá cái đó mà cái đó nó rút miên cầm lang phải ăn nắng chui à lưu ấy nhìn nhôm cho đó bê sạp tàu miên ấy chui khá vô cầm lang cái nó mà chui ban tiên đấy chui mấy bà kia đốt mà đài mình dạ ai bây giờ bây chốt nô không mong nó nè thô kẹ bà lèng slap hơi nơi vô thổm tờ chai bàn tia đấy à tê bột tạ bà lèng slap tao côn na tờ slap tao chủ mua vậy à tiệt à bánh nha bà lèng slap tao vô bánh nha tờ phở bàn tia đấy nơi xa lầy dạ nơi xa gầm lang ấy mùi lang bòn thế đấy nè ở ngay bên đi mong đi để dương nom khi nia thưa bon chun quạt nè cứ đam nay để dương xăm pành pon nhẹ phải lên cầm lang bon nưng tờ chuối ôp thầm quạt phò ăn phải chạm được khăn ông nè xả lẻ sâu đặt đài lắm phò ăn tầm này nè tiệc à ra chắc à tê sáng mai chỗ bề tàn nắng cái chợ tăng bề lô cả tao đó nẹ bê ta ta dạ tê bọt tăng nhiệt tăng viê bà nẹ nhiệt tạ kê bọn nó xâm đại nhắc á ca đài bộ cố sạp tạ hời liêm bi lúc nì tàu bà ấu bốc con chùi bàn tê bà nhiệt cả nhiệt chùi bàn này nếu bọn lùi bà chạy cho bà nhắc á lúc ta ba sọ ngon xua con cháu chui bán nhiệt chui bán con cháu cái sả lanh dương dạng ná cái chun ban thầm mong hay mến nhiệt để rob an kia dạng ná có cái chun ban thầm thầm mong hay mến mẹ nế nhốt cái hai đòn mến hay cả lăng bay chôm hay cổ tập tia kia ọc cái hai dương ta đòn mến hát mong hay cái bị cho hai chào sọ cốt cái mong tia kia ọc dương nơi khổ nông đây dùm nè ai nhờ mẹ nói nhôm đẹp bẹp bẹp hãy lô kẻ tha đấy mẹ chẳng hát đôi của bốt xâm đanh thật nẹ bê ta tai dạ tê bọt tăng nhiệt tăng viết bà nẹ nhiệt tạ kê bê đầy sạp tàu mai ấu cả chui côn bán côn cả chui mai ấu bán nhiệt cả chui dương ngọt bàn cho hả vầy à vầy đai chỉ nẹ chui dương à vầy đai chỉ nẹ chui lục ta bao xoa ngôn xua nè bọn nhà ní và đã lô cả xa mắng và tật thà hón tê bà này nàng bôn tàng lái rồi mến chìa ti bưng bẩm nè rồi bà sạch tàng lái khăn nông và đã lô hồi nãy nhôm cái nhé nếu đại dương không bẩn thua bôn đầm bay ấy đầm bay hình xóm nâu bôn nhẹ bà lẽ ăn cầm lăng bôn nó ngồi vừa chân đầm bay chùi ô bà thom lô ta ngôn xa luôn nhôm mà lô ở cha đặc nôm sốt đây tàng ón năng nhôm xôm chun cậu xa l hãy lô ở cha khá tức là thà xôm chun bôn cậu xa l lô ở cha khá tức là thà xôm chun mẹ phá l lô ở cha khá tức là thà cầm chia của xa lại na hay dần đâu lô ở cha khá tức là thà tiền đại con trao ban thơ hai bởi con nai khi nhóm sạch cha từ phá lì na chun mẹ đa bởi đa khi nhóm mày nè thoa tầng ơn ấy tôi bây thả sốt mùi na cái đó bần là khăn ông này tới mùi tới cứ ở từ bôn chun đó nè sao làm mẹ nể nhóm chẳng bàn là dương từng ọc nếu không vẫn vừa bọn ngày nắng á dương sần xăm bọn nhẹ bà lãng cầm lăng bọn miền tại bọn đề
để ai chui nè slap tàu và đã lâu nó ở bán tàu cá sóc cái tệ phô bàn anh ấy miền tập bón nên anh nhóm giang hai bàn chỉ tham số nhóm đã cho bờ slap hai nó cho tôi thấy chăm anh non kia thôi bón chân ấy tham mau một pi dương sần sâm coi nhẹ phải lèng cầm lang bón nè cầm lang bón đi ai để ốp bật thom lục ta bao sọ ngon sưu nè để dương từ ốc kia ôi thục thơm mót chở vui tham ấy bọn gọi do là dương ban thu hai sau mà ban đoan lúc của bốc chung ngôn thu hút sau mà ban tất cả nông sọ cả tệ phục cho mẹ nế nhớ à lùa cha đặc nôm ở tư pháo đảm ấy ị tiàng nô tiền nàng rứ ị tiàng vô tiền nàng mẹ nế nhớ nhộm ị tiàng nô tiền nàng rứ ị tiàng thom mà tiền nạc phả láng miệt ta bể tô nắng rứ vừa hao vậy khách á xôm ở bôn của sao đẹp nhóm bàn phương hỏi xôm xôm bách đòi nhiệt tiếng lái xôm nhiệt tiếng lái bàn đòn đầu sẽ đây sọc chọc mình dạng nhóm nâng bị giả khám ai ở xuống đáp á bôn của sao đẹp nhóm bàn phương hỏi xôm xôm bách đòi nhiệt tiếng lái xôm nhiệt tiếng lái bàn đòn đầu sẽ đây sọc chọc nè để thả bàn đòn đầu sẽ đây sọc chọc nó bàn để xa ấy nha nhiệt nhóm nè bàn để xa bôn để thả tiền đặt nhóm bàn thừa hỏi xôm xôm đại đời nhiệt tiền lái xôm nhiệt tiền lái bàn đòn nơi sạch đây sống cho nhưng vừa bàn đòi cầm lang bôn nâng tê bàn đòn nay để bôn của sao nâng tê ca tuần xong có bôn của sao thì ai để dương hai tập bôn nhẹ bể lèng nó miên là cầm lang bôn đấy nhóm đôi của bôn xôm đại bị che cho ba hai đó miên tại bôn tê tư chỉ ti păng là bao sạch tiền lái từ bờ đại lục nhưng còn chào bật và con ở đâu bao lục nè miên côn pe đại lục nè miên côn lìa côn chào tấu miền ấy khao ta bị sẵn sàng bôn của sao là tư chú nó ai quá đi tì băng đã tây được nông lô càng múc xong đáp nét sắp mình miền lại ờ tì băng đã bó sát tàng lại nông lô càng múc mình miền lại nó không thể đó có được sốt bóng lô bị chia cho bà hai cô đã khê thạng ở về chế tệ ca anh châm cô ban chia bởi gió đó phùm đây nét sắp nóng ọt miền vì nơi chia ta thì xây nạt thể ca thua bởi nơi chỉ căm được nông phùm đây nét sắp nóng ọt miền hệ ra nhiên nè cái già cái giang cà lụa tinh plak đô đời prao prạ có ọt miên ai cho bộ bộ ọt miên chẳng sát lốt bằng lửa vậy bộ ọt miên khổ tử hướng bằng mà mắt cứ cầm cầm nó chai chỉ pi cầm chia của sol phong cầm chỉ á của sol phong sát để slap tổ cao nó không cầm nào tu cả tế bằng lửa cầm chia á của sol đôi sát đồ ruộng lại ruộng nào sẽ ai lơm bự lực lớp phò bạp được luôn anh bàn sáng nhận nhung nẹ chôn mòn slap tấu kì ao cái bật mà nẹ môi chắc nên nhung chắc nên nhung khi cái cu nông bởi hi vậy kì ao cái bật nó môi chắc nên chắc đọc bê vừa sọc luôn nó ngọt cạt mà tiết chắc thì chắc thầm năng cười nhé miền bài khi miền tất ấy na tê cứ rong nâu phò cảm năng ai kì ao cái bật mà nẹ môi chắc cao bị chết môn chôn chất chôn mòn giang ngọp tấu cứ ao cứ bắt nó mới chặt ngọp hết cát mà chặt tiệt đó là pê o và năng ngại nhôm ba o và ma thà sal ba tình tuổi ban mà cao chiêm mà nu cao chiêm mà nu co mền cao đôi nhiệt đôi nhôm nó cao tấu chuyển nhẹ bật đàl nhôm ơi cao tấu chuyển nhẹ bật đàl nhôm khơi nhẹ bật đàl đấy vậy thì nâu lơ lên bay khuya lặng bay mua ảnh đẹp mua cho hố vai à bạn đã khnhi lại giặc một cái giặc mòn ở hạ nhôm người này anh đang ba bậc cam mau với thầm mau bị chết muốn nó vừa cho chết chôn mòn đó là chẳng luôn nữa sẽ được cầm lang cam đó ba bậc cam chi ạ của sờ nhưng sát để sát tới cứ nhăng ạ nẹt miền báp luôn nấu à sẽ lấy cầm lang cam đôi sát khla sát nửa ruộng khla nhôm đôi chỉ sát nửa ruộng buồn bộ để tu sát nẹt sao tham ăn lo sầm đai tam thiệt lợi thiệt là cả vật chịu nhôm tụ sạn này sao sạn ở ruộng buồn bủa kê thua bon loan kê can ong loan dẹp sẽ thay buồn nữa anh thắng kê thua ở hai dương ở thưa đã buồn nữa cùng ấy để thưa cao được cái này kê thua bon loan ai ở thưa đó là bên mình thưa nó bật bật nó bật đại tiền là cạ cảm nhôm bật bật nó bật đại tiền là cạ cảm ấy đó bật đại tiền là cạ cảm sấy ra là bay từ pili sẽ thay mỗi cái tranh xẻ đâu sẽ thay mỗi cái tranh hướng khai em đâu sẽ thay mỗi cái tranh đồn tray đâu sẽ thay mỗi cái tranh hướng miệt tử kia em đâu vậy mà ti không nắng sạp đâu cái cá tê và đa sau cái tê đó lực lên tới buồn nhé cá tơ chia sạn ở ruộng chúng mua tụ sạn nhẹ sào cá nó không lô hạ cùng phi ở ruộng nhôm
Đại vì bạc tế mà mọc tế bây mơn cho nam. Lịch vì mọc tế bạc tế bây mơn cho nam. Sở rốt bổ mùi mơn cho nam. Hà mó khẩn hình dây ta. Chọn dây chở nó nhớ bán hát. Bạn là tụ mà mắt lịch cho mình phải làm. À sát ở ruộng tí bí. Đại vì bạc tế mà đo mọc tế. Ờ dây. Dây bán tế nẹ mà mắt lịch cho mình phải làm. Sát ở ruộng tí bây. Đại vì bạc tế mà đo mọc tế. Hà mòn dây bán tế sát mà mắt lịch cho mình phải làm. Sát ở ruộng tí buôn. Đại vì mọc tế mà đo mọc vì bà tế mà đo mọc tế dây ta sao mà mắt lệch từ bình phá lập tụ sạc nẹ sao hả tụ nâng mê thầm ảnh quát chong dây thầy dạy khuôn quát mình cua nát ấp ất bạc nha ban cát một chim mà nu hai mần xong bôn gò xo plot thua tạm bược plot khuôn thua tạm bược quá bần đà là khuôn cát nó không sạch ở ruộng đi bà về tình niên này quát chong dây chẳng bân dây bán tầm mà mắt dây bán tầm mà mắt lệch từ bình phá lập thế nhỉ rong phal cam đang nhôm đôi cầm nạp bắt bị cha nào tham ấy nẹt lẹ nở ruộng prai đam hạt mau bị đại sơn pram đó na từ đầu từ đại từ đây trám rọp liền cao chín năm tụm rọm lù rồi à rọp liền cao chín năm tụm rọm rồi à mùi tiết dây bưởng và đi chia thưa bị thi bô chia dành sao mai mới chập và bé giờ tao bô chia dành nhôm chắp bà bè nâng bà đà bà bè nâng tớ hiểm dùm đắp bà bè nâng mà đoàn sách mà đoàn dùm mà đoàn sách mà đoàn dùm xếp là nẹp bà chỉ khiến vì chúng ta là sách bà bè thòm đá hoặc đoàn bà đà cho tớ dùm đắp đôi mình miên là ca đó anh chắc bà bè nó có kì mà đoàn sách mà đoàn dùm đó là anh chắc vô rương ra tớ thoai đôi bà đê chía ở tôn ai dùm đắp dùm mà tốt nó xua dần nó không cho nó miên nẹp rái luôn chế sạp thì xa sạch hãy xua thả mơ mấy bàn sạch bà bè nâng sao sát bà bè nâng sái bố sát bà bè nâng quát thả quát nâu xoay mùi chiết nâng tiết rùi khu luôn hàng bố ấy quát trâu ban kì cắt cả con nó bầm buôn nói cao sắp bầm buôn chiết ấy sao ta mà chiết nâng tiết cổ bàm rồi chiết à nhân chiết nâng quát phát tục ban chỉ quát sao ấy cho lời dùm mình quát dùm thả dùm bố ảnh nâng bà rìa chiết nâng ba bà cam đại cắt cả con luôn á nâng trâu rôn túc kê cắt cả co pram rôi chết đôi khen chẳng này bởi đây chưa lưu sâu chẳng phải vậy nhôm phải hả có mà còn sầm lạp sao đang là sao còn sầm lạp tại hiện đã sắp thở lẽ cam mà lười luôn này nhôm không thua tiếc thua hổng ấy nâu thầm thở nhôm cái đã trần này đã mau đã tất ấy thầm thở là đẹp thay sao sao bám sập vàng phân là cam này sang hái kinh mình hồi tôi buôn lâu sầm đây nha cam này na để dương sang hái mình oi phó mình miến này không vẫn thay sao vàng na cái đói sẹp tôi thua hổng lại nam thua tôi thua kiên đồng thầm mó nhúng nè khai chết khai phèn đôi dương chân tiệp bánh nhúng ta bên tiệp bánh bánh đồng thầm mó bánh ập tiệp thầm mó nó việc bay bay ập thầm mó nó tôi chỉ bật tiệp bật tiệp vừa miên ập bật tiệp vào nếp việc suối họ tôi vớ chom cả co sạch bật pe nó đánh cả co nó ngoạp bát đó nhôm ngoạp sạch bật pe nâng tấu và đi chia để chập bật pe nâng vô tôi bô chia danh tàu rồng cua kê cắt cả co off pram rồi chia đôi khnì thế nhá nhôm á rồi nâu để xa cam mắc cát móc cái cắt cả co cát móc cái cắt cả co cát móc cái cắt cả co nhớ nhau mày đôi nẹ miền nẹ cát một phê tị bảy chẳng nhôm đang mấy ban mà nu miền phê tị bảy nẹ để căn sơn phải am hói đạch sơn cam mấy bao mà nu say cát chỉ tươi pram rồi chuyện bao mà nu pro cả chỉ tươi pram rồi chết đôi khi nhiều khi mình nuôi phố khác ruột riêng nuôi phố mà chỉ đắc sấy mà nuôi sấy khá là ruột riêng sấy sắt đó là pê chỉ đắc phố nhiều khi như sống ở dương ở lâu dãy này sao bố thằng ấy đang nhiều mấy anh đang ba bậc cam đại sơn cam mấy ấy mẹ sao em giờ phía tha đấy nè dân ba này thà sạt lô cứ thở từ tôi cam đang ai nâng cam chỉ áo của sao đôi tê một toa đây nhiều khi vậy tròn cam tròn pê chỉ môi một bột đó là pê hay bộ phốt bỏ ăn ở nhóm mà non xuống mấy ban bỏ ăn xuống ở nhóm ta tiêu toàn bờ ngay tiết thôi đi sổm tê bộ toàn lưu sâu chẳng nhôm lên đào đây chua kì xài nhà mưa thôi đi sổm tạm nà chua kì xài ba bà cam đây là miên đồng thơm bì lưu phân cái dịch cốt mà chom bà ban bỏ ăn hả nà tam chanh bỏ ăn trong thư bỏ ăn đây mầm bay xong phong ấy phong đó là pê kịch miên ba này ngay tì môi tì pi tì bay tì buôn tì phải ăn tì vừa mới kịch hủi bạn là thằng ai tìm bẩm bớt chứ à biết ngôn nơ cơ nha khá luôn cô na
tôi tam chọn cam chọn pia chỉ mỗi một phút đấy tê một toát nó ban ăn thì xong phu đấy nó nhôm á đam nay thì ca chọn cam chọn pia được bao một phút được bao tê một toát chỉ mỗi một phút năng ấy tư thu ai một phút ban dầm đấy được mua cái thoát ban ra đăng chui một bên ba là mấy á nhôm tầm bên ba là mấy ai bỏng đôi ca là bỏng ca chia vừa về sẵn đó tê một toát ca chỉ chui chui mà là xong nên chỉ ly krishna đó bỏng bầm bên đầu tiên là ôp ba là mày tiên là ôp ba là mấy thằng mấy lẹ bộ bốn lẹ côn ở chỉ tiền giống ai niên chỉ ly cái sna thế đấy giống bàn chui bằng đấy nè thì sang bà tê bà toan đấy đôi là khao giống ai nhóm là khao bờ miên là tua cầm sắt sắt cầm là mình lò mờ mẹ đấy nhóm tua miên tua cai kha miên tua cầm sắt kha miên thọc cầm lai kha giống đôi chỉ vật nhôm giống chỉ vật nhôm luôn đâu hả ấy mẹ tục là hô thì nè mẹ miên pi cá sọc đây mẹ đấy nhóm mẹ một cái nhau ở hô mẹ nhôm kha đây mẹ non nhóm miền sọc miền tục miền chữ hương tham đa tầm nào đó bom nút đôi khi nhân ai nhân tê và toát nhóm đó là pê tê và toát lưu sâu trắng tha thấu và thôi đi số đọc bia biết can là thuần đăng luôn khó ao ấy kỳ sai vô tấu đầm bấy thay cùng một bốn sẽ là pê tôi đó nó khởi biết phong ai phong ấy ai nhà ca đấy riêng ca đôi vùng xa tới vùng xong chua một bốn cho tôi lục mục sân nhóm lục mục xẻ nó mục bọt chơi tập bốn thật cho tôi thùng ad cai hai trăm cho chỗ thay cùng một bốn tôi xong khả mạng tôi bố mẹ này ná nhôm con là cho tôi đoàn xe tức toàn ban lô mô phóng bật thôn đi sổ bạch hay cả lây xe nó nó đoàn hỏi ngay nó nhôm đồng bụng nó cái này mình cái hủa vậy nè ơ xong bố bốt ở bố khám ếch bẻ dê xua sẽ đạp của xong bố bốt nó chia bảo bay đá là bọn niêng bầm bia dạ sao thì đi hay vừa thấu chia niêng bầm bia dạ sao thế thấu phá ôn tê và toát đến tiết dâng bố bốt thấu phá ôn thay á phá ôn thay tê và toát á bởi dương sắc xa bốt ở bố bọt nhôm khăng ở rừng của bốt chanh tập bùa chào niên phẩm phí hay nâng vô thì hôn tập bùa môi tiệt dân khăng mà lưu sâu của bốt chôn tập bàn bát phải áp nhau mà đó ôi xe bà la còn ôi chôn bàn bát bàn ba bà cam mà nắng á nhố mà xe bà la đó bà ăn lưu dưới tôi một đó một bà bát đó hô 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 bèo lửa hát đó ba bà cam mà nắng thở bà thơ ni dốp đấy bà ăn tha bà ngay tiết sau bà bốt thở bà thơ ni dốp lưu sâu thở bà thơ ni dốp nó tần nâu lưu bà sát cho anh ti bà bà là chỉ mưa dốp tạm nà nhìn nhôm tần nơ lơ vừa sát tròn ti bẩm bẩn đó là ngay ti bẩm bẩn nhôm đó là ngay ti bẩm bẩn là mày xe nâng việc cào câu xe nhí nâng á việc cào câu là chắc à xe chmuôn là việc cái chò xe việc cái chò câu thì ra xe nhí nó việc cào câu đang trong chơi xe tớ là vừa đi và ba số một phút lưu sâu nhá cho xe nâng việc cái chò lỡ ấy về xe giờ ấy háo nẹm ra màu đòn nẹm ra nó rút lang vì tròn ti mới mồm đòn ti bẩm bẩn bẩm hot trong một đi ca thay và ba sau một phút thằng xe chmô đây về cái chỗ nó về xa xe nhí nó về cao côn ta đã phê hút máu và hot phê mình từ đi ca thả xe chmô về cái cho này xa xe nhí cao côn tôi chỉ đi ca thả mong pi xe chmô nó về cao côn và đi chia luôn thay bằng đai khi xe chmô là cao côn lúc trong mà mơ đá trong mà mơ xe chmô đá ban biến ban toàn từ mơ nó cần là cho nó bật thơ ní bạp cam oi phát bật thơ ní sổ bạch thế nhé chẳng ai nhô mà nè sập tới cứ là sẽ từ lơ cam cam chia của sao phong cam gì ác của sao phong nhưng cam gì ác của sao cứ nhưng luôn nấu thở từ tuôn cam nhưng tp trâu từ tuôn cam mỗi đại ban để cam chia cổ sao cam chia của sao nên cứ sầm đau lửa bọn này hai nhưng cây chân na co mũi cây chân na co mũi đây bọn này ăn chết hốt chao dương thế nhôm sập đập ở sang tp đường non giao ba sọ non thì giao ba sọ co sang sẽ na sẽ nã tiền đó nhôm co sang xây na sơn na tiên thay xong đó là pe của hu tê vi hái anh nhôm ạ giờ tất tẹt cái nào tu anh nhôm ạ giờ tất tẹt cái nào từ cắt đã lơ bỏ bỏ ăn đã lơ bỏ bị khâu sáng nọ bà sa phô chạm này lừa đó là bà sa phô chạm này lừa từ mai ngày mới của mua cửa liên lục của mua cửa liên lục họ tấu than tê một lúc sắp khinh bà sa đang lo với từ suôn suôn tê và đa là thay ra bà sa đang ta bỏ này na thay bà sa đang bỏ non dạ bà sa tâm bất non dạ bà sa nổ hủ thế này bà bà sát đôi cha mày lơ nọ nhưng lúc mà cha muốn mau bị than á thầm mà mau bị than nô nhưng mà lúc mà cha vừa được than mà nô vẫn chui phép tầm năng đòn non dạ bà sáu thằng thầm mà soi pho lơ mau cái chơi cha mau phải bị nhập được cha chiết nhập từ tuôn pho cái đai bà đây thở từ ca pia bà sát năng dẫn và mua cái liên riêng mà vinh máu từ tuôn một phút ông người ta ta tha cốt cả đằng đái tay ọt miền pho tang nhưng ai vừa mua cái liên sầm đai rất tết nhúc sầm đai rất ói nên thì giờ bà sao mơ khơi và sát phong này lơi nó chẳng bà nào đòi bê thuốc bọn người chở thuốc tất tệ khởi nào tụ á tệ khởi nào tệ cạn nó bà lâu dương chở hao khởi da chùm lòng nhắn á
nhôm cái da chầm long nó vừa miên cay phèm buồn nó om sang khác cả đà mùi buồn nó cứ tầm nang oi lung buồn ca mô khẽ bổ vô khẽ tật thao khẽ ao bị chô khẽ hay đà pê cay cả đà nó cứ tầm nang oi tật ẩm rất cứ e con tạ bỏ rộng mà xong e con tạ bỏ rộng mà xong nhóm bạn là cay cả đà nó kể đạp càn tiêu kể banh tật om tiêu bị có ốp ấy vô mà đạ lực bỏ và xong đàm bấy bàn chia sạ khay cầm đó bàn chia sạ khay cầm đôi dương chổi tật lửa đây nhá về dằng cây nhá cái xua mấy bàn trăm bay chổi tật lửa lấy nó anh đang kể hao sạ xiao tất cả chia sạ khay cầm dương phát đăng đòi tê và đan thằng nhóm mà bàn phơi bồn nhóm bàn phơi bồn ao tê và đan chui thôi chia sạ xây phòng sạ xiao tất cả bây giờ này đôi non này giàu bà sạ khay nhá tôi bay dương nó hùa men toàn đây nọ phò bồn này dương bàn sắm rồi chạm dương hao xiao bàn bồn đang trắng nhóm bọn nâng chắc ọt đại lộ chào dương thế giang nam mình bọn của sao để con chào được bọn lục ta ngôn xuống để con bà điệp chọn bế nó có đôi khí nha dương sần xong nó bọn nhẹ bởi lẽ anh cầm lạng bọn đâm bây ở bọn nó chui thở thống lục ta bàn tạc cao trong sọ của tế phục phố sát lục nè để bàn tạc cao trong sọ của tế phục bàn ọt miền ở vây cao bị bọn thế ơ tàng nhôm tàng ở thơm để cao bao miền mục ngọn chăng chăng ạ ban dây kia ban hay ban nó cứ à say từ lớp bon để dương ban sang hơi, bon của sao để dương ban sang hơi tức ban ỏi pol ỏi nhôm hay là ma ban bản năng của kia nè, việc còn tháp pol bon việc khó kia khá hàng dân đâu na nhôm, nhôm khá quạt đạn bát đạn mà là mồm dân đâu hiện mau hiện hiện xuề dân đâu, đôi xem được hiện đạn bát bây giờ nhiều anh thay biết miết hiện đi anh đi dân đâu. Đó, bốn nhôm khá có thả mà hiện đạc bạc nhu hát đấy khá miệt thông chết cười. Anh nó đi say thì sao mà bố khó khăn ấy. Bạn này nhôm mà bố bốt bóng dùm đây thả còn khá bốn thừa tao nhôm. Bố dương hóa ngay dương đô là say bốn đấy nha nhôm. Đó, bố bốt bóng bố chạy dùm mua dương cho bác hát nha. Nẹ ti khẽ mê dùng lẹ phải tê thẻ nền nè. Sát lúc mình mẻ này dù về thì xa trọp ấy nha. Lưu ấy nhôm sát lúc mẹ này dụ về thì sao trọp ấy nè ấy cho về thì sao ấy giờ bờ mẹ này sao trọp bọn này dừng xong mà chết một màu bọn mình nuôi thử sạp để ở bọn muối ở dụ muối cầm mà cắt đạch muối ở bọn phong ở dụ phong đứa dừng hát thật ở cầm sạp để ở cầm đang phong nhôm ba ở dụ ở tại bọn nâu ở sạp ấy ở dụ ở bọn nâu mình sạp ấy hết ấy nhôm mơ dây dây khá là dụ 8 sập cao sập đào thử bằng ơi nhôm nó không hổ nên miền 8 sập ấy miền cao sập ấy miền nhôm nào 8 đấy nhôm dây mán chân bấy chất 8 đấy đó nhôm dây á bởi dây bị ở dụ nhôm á nhôm ở dụ tăng chất phải âm ạ bó vô sát luôn à lâu ở dụ khái ta chất phải âm đà thế cho hai đấy ba nhôm đó là chất mấy đôi con nhất đôi con rùa nhất mấy ban ta chất phẩm bay mà lấy ta lại lừa nó cứ bon năng ai rồi đấy bon á rồi đây cầm lang bon năng thèm đó mà thọp tôi sầm đây mà thoi dây nơi chân bon sầm mò không ai nhom ai dụ cao bổ muôi ai dụ cao sập bổ muôi ngày sáng lên chỉ con từ water bổ ngơi mình chơi bằng trao đi nè vừa còn tha trao cái đây dù du á dưỡng tầm mong bổ muôi mong với chân tàu tàu bon sầm sầm hay mình nhom là đây nào mong bảy rồi nè do cái lắc chơi bằng cái mà làm lắc có chỉ con từ bon luôn con tôi bay con kì mình ơi chi khẽ còn là chỉ còn tháp bằng chào du biển nhưng cái này à du khai thử ở tăng chất phải âm cho mấy ban con nó đo cao chiến tham mong bị bon nơ miền thế này à du ở à du ở tăng chất phải âm à tại sao ấy tại sao bon thế này dân sạt lục nè đại du về cứ về đại sa cầm lăng bon năng này ở bờ thấm thầm phải cả cam nước thầm phải cả cam rồi dân hao thập bon nhẹ phải lấy ăn cứ cầm lăng bon này hạt pro ấy nhiệt phong con phong mình ai chui dương tê à vậy để chui dương bật bật cót cứ cầm lăng bon này nè thế này dân ở vậy để nhôm ban sang để họ đập bon nhựa cam đấy cứ chia bon nhựa và lèng hơi sơn sâm bon nâng ban tới chia cầm lăng ban chỉ kêu ông bật thấm đào bật để sơn thì mấy đó bao chúng ta bỏ sọ ngon sôi này hơi để ban để thay dương bật na ở quạt ban tất cả các nông sọ cả tệ phốp nâng cứ sọ cả tệ phốp đào ẩm nai để bon này hơi buộc bon nhựa địa thị nâng ở phải bày bon nhựa địa thị phải thật trọ bon trọp đó bọn bọn nâng ai phát bày thì mỗi miền nội xe ca chạy xàm bạch tệ bọn nó mà ban chìa mà nô mình nế cầm lăng bọn nó mà dưỡng ban chìa mà nô
tì vẹ lô kế chạ xăm bà tế bôn nó mà bán tì vật đà nợ piên năng chạ xăm bà tế bôn nó bán đó bè nợ piên nè cầm nát bay nó xoa cả tế á nhóm nợ piên phong tì vật đào phong mà nụ phong cầm nát bay năng ấy cứ cầm nát xoa cả tế hài nhưng để thả bán mà cát không cầm nát xoa cả tế bán đòi xa ấy bán đòi xa bôn nó dương bàn xa người rưu dương hào tháp chìa bôn nhẹ bà liàng này hài à nó mô tần đi ta bán đấy nhìn nhóm bà này chọp à đó tì phần đăng bán đó nhóm tì du tì cháp tổng khán sẽ đáp bàn đó mẹ đấy nhóm hay mấy nhóm mà cháp bà nhóm hai sâm tì à mấy nhá ý cả là mong mấy nhóm này hai sâm tì bênh nhỉ à, mình khoa mà mong mà tì à dân bà nâng cho nhóm bà này cho hay một nâng bị chọp o con nhiệt nhóm đã phải bệ ấy tí là nhóm tôi khổ mà à xa bà kênh bà lai nhóm là nó bà lai chán này nhôm và một món ban nhôm nè sống bà kênh rồi sọ bà kênh ấy đó còn to xỉ ấy à là nó dây dây là u tha lực hú á muốn được tê thật lê xong bà lai cái phong à mà tha tam quát đi mà bố môn môn ôi tầm một tê nó ban thì dùng chê ban thật sọ ban đại cua ban đây dẫn á nè vô tấu dây dây tốt đó ban còn vô ọt bà bạ tình kì à bố lúc chở nhôm mà lâu đi à kì chất ba con nó sọ bay tình tích ấy cả đồng con nó chiên mồi vô lâu kì và con kì hốt tao khla ai khla chân đâu dân ban dân nhôm pi từ lê nâng ban ô bà thăm bà lai đó dân còn ban chui đọt ra dân bà năng cho nó nhầm đá sau mà phây tô chụp bố ca lực làng miền biệt bệnh lịch mình qua bây đại chê tà na dân na dân này nô xôm ca khăn tay ở phây tô môn bởi chọp chun bọn gà sao đo nhôm ở bà sọ ngồn xa rùa đưa ban được tôi mà đặt phía tâu bọn gà sao con trao ban phương để bình đi chưa dịch dương ở ban rồi phật tốc bà ban rồi phật tốc hai xong ở đơn ở đất tay chẩm đàn chỉ phê dô phiếp nghĩa cài bò sạp xa đà ca đòi cồn trao nhiên nhôm dây ta xa từ sau bỏ ra là miên chất bọn đồng o đà hôm nay để thòm bà tiến xong ban chiều bà nị sai này bà nha ca chiên nà na chùm bè cho bạc bà thò sốc bà phiếp lọ rồi phật chạ tốc hãy dụ vên tặng o khả nì thò tì xa nhôm nát mà lương đang miên bà man bà nè xăm tam bê về lý ế văng.